Épître 73, 1747. À SS, Madame la Duchesse du Maine, sur les victoires remportées par le roi à Lofeld. Auguste fille et mère de héros, vous ranimez ma voix faible et cassée, et vous voulez qu'elle m'amuse lassée, comme Louis ignore le repos. Un crayon vrai pour m'ordonner de peindre son cœur modeste et ses brillants exploits. Et Cumberland, que l'on a vu 2 fois, chercher ce roi, l'admirer et le craindre. Mais des bons vers leur temps est passé. L'art des combats est l'art où l'on excelle. Notre Alexandre en vain cherche un appel. Louis s'élève et le siècle est baissé. De Fontenoy, le nom plein d'harmonie, pouvait au moins seconder le génie. Boileau pâlit au seul nom de Voerden. Que dirait-il si, non loin d'Elderen, il eût fallu suivre entre les 2 nets Battiani, si savant en retraite, avec Destrée, Rosmal s'avançait. La gloire parle et Louis me réveille. Le nom du roi charme toujours l'oreille. Mais que Lofeld est dur à prononcer. Et quel besoin de nos panégyriques, discours en vers, épîtres héroïques, enregistrés, visés par Crébillon, signés Marville, et jamais Apollon. De votre fils je connais l'indulgence. Il recevra son courroux mon encens. Car la bonté, la sœur de la vaillance, de vos aïeux passa dans vos enfants. Mais tout lecteur n'est pas si débonnaire. Et si j'avais, peut-être téméraire, représenté vos fiers carabiniers, donnant l'exemple aux plus braves guerriers, si je peignais ce soutien de nos armes, ce petit-fils, ce rival de Condé, du dieu des vers si j'étais secondé, comme il le fut par le dieu des alarmes, plus d'un censeur, encore avec dépit, m'accuserait d'en avoir trop peu dit. Très peu de gré, 1000 traits de satire sont le loyer de quiconque ose écrire. Mais pour le prince, il faut savoir souffrir. Il est partout des risques à courir. Et la censure, avec plus d'injustice, va tous les jours acharner sa malice sur des héros dont la fidélité l'a mieux servi que je ne l'ai chanté. Allons, parlez, ma noble académie. Sur vos lauriers êtes-vous endormis? Représentez ce concurrent humain, offrant la paix, le tonnerre à la main. Ne louez point, auteur, rendez justice. Et, comparant au siècle reculé, le siècle heureux, les jours dont vous parlez, lisez César, vous connaîtrez Maurice. Si de l'État vous aimez les vengeurs, si la patrie est vivante en vos cœurs, voyez ce chef dont l'active prudence venge la foi jeune, Parme et la France. Chantez Belle-Île, élevez dans vos vers un monument au généreux Boufflers, et le du sang qui fut l'appui du trône. Il eût pu l'être, et la faux du trépas tranche ses jours, échappé à Bellone, au sein des murs délivrés par son bras. Mais quelle voix assez forte, assez tendre, sera gémir sur l'honorable cendre de ces héros que Mars priva du jour, aux yeux d'un roi, leur père et leur amour. Ô vous surtout, infortuné Bavière, jeune frôlé si digne de nos pleurs, qui chantera votre vertu guerrière, sur vos tombeaux qui répandra des fleurs. Ange des cieux, puissance immortelle, qui présidez à nos jours passagers, sauvez le trek au milieu des dangers, mettez Ségur à l'ombre de vos ailes. Déjà Rocco vit déchirer son flanc. Ayez pitié de cet âge si tendre. Ne versez pas le reste de ce sang, que pour Louis il brûle de répandre. De sang guerrier couronnez les beaux jours. Ne frappez pas Bonnac et d'Aubeterre, plus accablés sous de cruels secours que sous les coups des foudres de la guerre. Mais, me dit-on,
Faut-il à tout propos donner en vers des listes de héros? Sachez qu'en vain l'amour de la patrie dicte vos vers aux vrais seuls consacrés. On flatte peu ceux qu'on a célébrés. On déplaît fort à tous ceux qu'on oublie. Ainsi toujours le danger suit mes pas. Il faut livrer presque autant de combats qu'en a causé sur l'onde et sur la terre cette balance utile à l'Angleterre. Cessez, cessez, digne sang de Bourbon, de ranimer mon timide Apollon, et laissez-moi tout entier à l'histoire. C'est là qu'on peut, sans génie et sans art, suivre Louis de Lescaut jusqu'au Jard. Je dirai tout, car tout est à sa gloire. Il fait la mienne, et je me garde bien de ressembler à ce grand satirique, son héros discret historien qui, pour écrire un beau panégyrique, fut bien payé, mais qui n'écrivit rien.